Kalau kalian batuk berdahak dan napas sesak, lakukan ini ya. Nah, kita area dada sini, paru-paru sini, kita lemesin biar dahaknya gak menyangkut, gampang keluar ya, dan napasnya itu jadi plong. Nah, di sini nih. Nah, giniin tangannya, giniin, pijit sendiri aja ya. Nah, dari sini tuh, di sini ada cekungan ya. Nah, ini tulang tulang dada kita gini. Nah, ya. Kalian lakuin gini ya. Bagi kalian yang lagi gejala batuk dahak ya, napasnya sesak, pengap, lakukan ini tuh ya. Coba lihat tuh, ini dorong ke bawah. Kalau ada gumpalan, kita gumpalannya lenturin sampai memudar ya. Ya, gitu ya. Tuh. Kita ini pelan-pelan dulu gini tuh. Kalau udah tahu gini tuh ya. Nah, cekuan sini kita gini tuh. Lakuin ini ya. Lakuin ini sampai gumpalan di sini tuh, kalau ada gumpalan tuh memudar ya. Giniin tuh ya, gini tuh. Giniin. Kita yang ini langsung bakal enakan ke dada kita, pernapasan dan dahak itu gampang keluar. Biasanya ada yang punya batuk dahak, dahaknya susah keluar karena dia area sini tuh ngegumpal. Kita lenturin pakai krim dan tangan pijit gini ya. Sela-sela ini usahakan dia gak ngegumpal jadi lembek ya. Insya Allah langsung dahaknya itu gampang keluar dan napas kita langsung plong ya. Bagi kalian di rumah praktekin ini tuh, ingat ya titiknya tuh, dorong dari atas ke bawah tuh, kayak digaruk tapi ditekan dikit, pijat pijat santai. Jadi pijatnya dengan lembut perasaan, tapi kayak digaruk tuh, tapi ini dipijat ya. Awas kukunya jangan ada kuku ya. Ya gitu tuh ya. Nah, untuk satu lagi sama lakuin di sini tuh, iniin aja tuh ya. Kalian yang punya batuk dahak, napas sesak, lakuin ini dan rasain manfaatnya. Pasti napasnya plong dan dahaknya gampang keluar ya. Apalagi yang sering gadang takut angin duduk. Yang sering gadang takut angin duduk, juga yang suka merokok ya. Ini bakal plong lagi dadanya, enak lagi gitu. Ya. Kayak urusan tuh. Oh ya, gini. Dorong. Nah, salah-salah gini nih, inget nih. Salah-salah gini penting nih, ini titik paru-paru untuk melonggarkan dada, mengeluarkan dahak biar gampang keluar ya. Nah, sudah ya. Langsung kita barengan gini ya. Tuh. Nah, di cekungan sini kayak gini tuh. Ya. Pokoknya kalau yang punya dahak pasti digitu. Banyak kumpalannya kalau diginiin. Kalian praktekin di rumah dan rasakan manfaatnya. Oh iya, saya tambahin lagi ya. Nah, kalau kita udah lemesin sini dan sama sini ya, udah dilemesin gini, kita tekan area sini tuh ya. Ingat nah, ini cekungannya tuh. Tekan area sini tuh ya. Ini. Nah, tekan. Ingat ya, harus titiknya harus pas, tekan tuh. Angkat ke atas sedikit, kita batukin. Nah, gitu ya. Lakuin lagi gini. Tekan, kita angkat. Itu dapat menarik dahak-dahak yang di sini ya. Nanti ketarik semua, gampang keluar. Mata langsung juga agak sedikit keluar air itu, tapi enak, langsung melek. Dan kalau yang punya asam lambung sama masuk angin nanti bakal mual. Tapi bagus kalau muntah juga bagus ya. Lakuin kayak barusan ya, gini ya. Kalau udah sini, tekan sini tuh ya. Tuh. Ya, tuh. Tekan agak ke dalam dikit, angkat. Oh, enak banget. Saya juga langsung mual karena saya punya asam lambung. Saya juga sering lakuin gitu kalau lagi naik asam lambung ya, langsung enakan. Jadi kalau tahu bisa pijat sendiri, jadi kita alhamdulillah bisa tangani sendiri, nggak usah ke tukang pijit misalnya ya. Kalau emang kepepet
Kayak bisa ya harus ke tukang pijit, tapi kalau misalnya kepepet gak ada tukang pijit, kita lakuin sendiri. Ataupun kalau kita mau berobat, ya kita lakuin sendiri dulu sebelum berobat ya, kalau bisa ditangani gitu. Jadi semoga video ini bermanfaat, dan saya mohon jangan lupa subscribe channel saya agar saya bisa semangat lagi bikin konten untuk mengajar subscriber ya. Semoga kalian sehat selalu di sana, dan salam sehat tanpa obat. Terima kasih.